Azul. Akka d-tettwalim, ibeddel wudem n tegnawt ass-akini tameddit, 27 ɣuct 2023, di temdint n Tizi Uzzu, anda yezmer lḥal ad yebdu akka waḍu di 4 i 5. Yezmer lḥal ad d-yewwet ugeffur, u ɛla ḥsab akka nwala deg umkan, tagnawt tdewwer, tenneqlab, meɛna ar tura mazal ur d-yeɣli ara kra, attan d 4 n tmeddit. D acu kan, yeffeɣ-d am BMS, yeqqar-d belli ad yili waḍu iǧehden di tama n lebḥer, surtout aṭas n lwilayat, Tizi Uzzu, Bgayet, Ǧiǧel, ruḥ akkin ama d tama n ccerq complètement. Voilà. Tanemmirt-nwen.